Hei hoopisti, mul on hea meel näha, et sa oled taas tulnud minu kanalile. Tänases videos ma räägin ühel väga olulisel teemal ja selleks on nimelt, kuidas oma akne probleemidega toime tulla. Esitlikult oli akne, tekkis akne siis, kui ma olin kõigas 16 aastane. Enne seda ma olin igapäevaselt puhastanud kogu aeg oma näonahka, väga hästi sellest hoolitsenud. Juba 9-aastasest peale mu ema ütles mulle nüüd iga hommik, iga õhtu pead seda oma näonahka puhastama ja seda kreenitama, sest et ka minu ema on teinud läbi akne teekonna ja ta ei tahtnud, et mina selle nii jõuaks. Kuid siiski see juhtus. 10. klassis ma nägin, et mul hakkasid tekkima mingid väikesed punnikesed. Ma alguses ei teinud sellest tegelikult väga välja. Ma mõtlesin, et see on loomulik, mis ongi tegelikult, see ongi loomulik, aga ma mõtlesin, et need kaovad kiiresti ära. Aga ei. See läks järjest hullemaks. Ja mu enesekindlus läks koos sellega täiesti maapõhja. Aga tänu Jumalale minu vanemad suunasid mu kohe nahaarstina. Ehk siis minu esimene soovitus. Kui sul tekib akne, pöördu kohe nahaarstile. Minu nahaarstiks oli siis Ave Valberg, ülihea nahaarst. Tema visiit küll maksab, sest ta töötab erapraksises, aga see visiit on täiesti seda väärt. Sest see inimene tõesti päriselt. Ta teab, mida ta teeb. Minu jaoks siis Ave kirjutaski mulle välja 2 retsepti ravimit. Esimene retsepti ravim, mida mina võtsin, oli Duak. See oli siis jukkane kreem, mida ma pidin 6 nädalat kasutama. Ja siis pärast seda pidin hakkama Differini võtma, mis on ka siis üks teine kreem, aga see on samuti retsepti ravim. Number 2 soovitus. Ravi end palun edasi ka pärast seda, kui sa ei näe kohe tulemusi. Sest ma olen kuulnud, et väga paljud akne ravi ei viitsi enam jätkata, kui nad pärast paari nädalat tulemusi ei näe. Palun tee seda edasi, sest see päriselt viib tulemuseni ja kui see tõesti sa ei näe mingid muutusi, siis ilmselgelt su nahaarst mõtleb midagi välja. Ehk siis ära jäta oma ravi palun katki. Kolmas soovitus siis minu poolt on see, et kui su ravikuur näiteks saab läbi, siis mina soovitan leida näonahale mingid looduslikke alternatiive. Kindlasti ka nahaarst on täiesti selle poolt, kuna kõik, mida sa oma naha peale siis paned, kõik seal läheb ka sinu vereringlusesse. Mina olen kasutanud väga palju erinevaid tooteid. Ma isegi ei mäletanud neid kõiki. Üks väga hea näopuhastusvahend oli siis see, mida mulle ka Ave soovitas. Apteegist osta bioderma tundlikule nahale siis sellane puhastusvedelik. Iga õhtu, iga hommik kasutasin seda. Sellega võtsin meiki maha ja absoluutselt kõike. Selline suur potsik maksab soodukraga mingi 10 euri ja see kestab päriselt mingi peaaegu aasta, mul vähemalt. Ja ma olen iga päev 2 korda kasutan seda. Ehk siis see on täiega väärt seda investeeringut. Teiseks ma soovitan kindlasti leida mingisugune looduslik niisutav kreem. Mina olen ka kreeme väga palju erinevaid kasutanud. Kuna see rovikuur tegi mul näonaha väga kitendavaks, ülikuivaks, siis oli mul raske leida kreemi, mis päriselt kui niisutaks mu näonaha täielikult ära. Aga kuskil aasta tagasi ma leidsin sellise kreemi, mis on ka looduslik. Selline väike potsik, ma panen selle pildi siia juurde. See väike potsik maksab ka vist 12 euri äkki tavapoes. Aga ta kestab, kui sa võtad natukene, sa pead üldse paljusti panema, kui võtad natukene sellel kreemi, siis ta kestab, ausalt ka, ta kestab mingi 2-3-4 kuud umbes. Oleneb, kui palju sa seda paned. Aga nüüd viimasel kasutan ma näopuhastuseks D-Differentsi tooteid. Panen hommikul ja õhtul peale näopuhastuskeeli.
Ja pärast nõukohastuskeeli paneme siis üks väikse tooniku. Lasen ta natuke ära kuivada ja siis panen niisutava kreemi näkku. Kõik on siis D-Difference tootud, mida ma hetkel kasutan. Ja igapäevaselt kasutama ka erinevaid maske. Näiteks hetkel kasutama ka D-Difference maski. Enne seda koorin ma ühe Korea kooriaga. Ma näen ära, aga ma ütlen ausalt, ma ei kasutanud väga palju erinevaid maske. Väga suurt vahet ma ei ole märganud. Aga D-Difference puhul on see, et ta päris jätab ka näonaha nagu üliseravaks, nagu kuldselt säravaks. Et see on nagu päris uskumatu minu jaoks. Minu neljas soovitus on siis see, et joo lihtsalt väga palju vett. See on nii lihtne tõde. Ma arvan, et igaüks teab seda. Aga joo, vähemalt 3 litrit vett päevas. Mina isiklikult joon hetkel 4,5 litrit vett. Aga vähemalt 3 litrit ja see päriselt paitab sul näonahale nii palju kaasa. Viiendaks ütleks seda, et hoolitse oma näonaha eest edasi ka siis, kui su ravikuur on juba läbi saanud. Ehk siis, kui sa juba oled saanud oma soovitud tulemuse kätte, siis ära jäta oma puhastusprotseduure ja kõike seda hoolitsust pooleli. Nüüd on aeg, kus sa pead seda hoidma. Täpselt samamoodi on trenniga. Kui sa teed kogu aeg trenni, toitud üli hästi, saavutad oma tulemuse, siis sa ei saa ju järsku trenni ja toitumist pooleli jätta. Sa pead seda sama asja edasi tegema, kui sa tahad selles vormis püsida ja mitte tagasi langeda sinna, kus sa enne olid. Nii lihtne see ongi. Ja tegelikult, kui sa oled juba seda harjumust saanud, et oma näonaha eest hoolitseda, siis ei ole ju raske sellega jätkata. See lihtsalt hiljem muidu kahetsed seda täiega. Kuues soovitus ja ülioluline on see, et palun võtke tüdrukud alati meik maha, kui te magama lähete. Ükskõik kui väsinusega ei oleks pärast, ma ei tea, koolipäeva, tööpäeva või pidu, lihtsalt alati võtke meik maha. Mina ei ole isiklikult mitte kunagi meikiga magama läinud, aga kui ma tean tüdrukuid, kes on, ma ei mõista neid hukka. See, ma saan endast aru, ka mina ei viitsi võtta vahepeal. Aga see teeb teie näonahale lihtsalt rämeda karuteene, nagu rämeda. Alati võtke meik maha, see võtta kaua aega. Päriselt, lihtsalt võtke meik maha. Seitsmendaks soovitan ma seda, et sööge võimalikult vähem magusat ja igast ämpsu. Mina olen enda puhul märganud seda, et kui ma hakkan palju magusat sööma, näiteks šokolaadi, siis mul tekivad lõuaotsa, tekib väga palju punne siia lauba peale, tekib väga palju punne igale poole ühesõnaga. Et mul on näost näha, kui ma olen patustanud ja see mõjub kehakaalule hästi. Muidugi võib neid asju süüa, aga mitte liiga palju. Kaheksandaks soovitan seda, et jooge võimalikult vähe alkoholi. Täpselt sama nagu eelmise punktiga. See punkt on ka väga kasulik sinu kehale, aga ka näonahale. Ma pean ausalt tunnistama, et minul tekkiski akne. Siis 10. klassis meil hakkasid olema peod, kus ilmselgelt sai ka natukene alkoholi joodud. Ja siis ma hakkasingi nägema, et mulle päriselt tekivadki punnid näkku. Ja hiljem lugesin aastaid hiljem, et tegelikult alkoholi tarvitamine võibki tuua välja akna. Et võibolla ei olekski seda muidu nagu välja tulnud, kui ma ei oleks alkoholi hakkanud üldsegi tarvitama. Ma näitan teile nüüd, milline nägi minu näonahk välja, kui ma olin 16. Ma ütlen ette ära, et need videoklipid ma ei arvanud mitte kunagi, et ma neid kuskil üles panen kunagi, kuskil YouTube'i. Need on kuskil pimedas toas filmitud ja pildistatud. Nii et ja ma ei tea, kui paljud üldse sellest aru saate, aga ma panen need siia. Ja nüüd ma näitan teile, milline näeb minu näonahk välja praegu. Mul näonahk perfektne hetkel ka samamoodi, nagu täiesti ikkagi siin on punne välja, siin on punne, see on täiesti loomulik.
ja ma aksepteerin seda ja ma tean, kust ma olen tulnud, milline on mu näorahk enne olnud. Ilmselgelt ei olnud see kunagi nii hull kui väga paljudel teistel, aga piisab sellest vähesest ja see lööb sind nagu nii endast välja lihtsalt. Ja see on ka üks põhjuse, et miks ma selle video täna tegin. Sest ma mäletan, kui ma 16 aastaselt sain teada, et mul on akne ja ma nagu reastasin aru, et see võibki mind nüüd terve elu saata. Ma olin mega kurb selle pärast ja ma tõesti tundsin, et kõigil teistel ju on nii ilus näona, kõigil teistel tüdrukutel. Miks minul siis on siuksed kärnad otsas? Aga lihtsalt aeg näitas, et ma ei ole selle probleemiga üksi ja aeg näitas, et su näonahk saab korda, kui sa hoolitsid selle eest väga palju. Ma tõesti loodan, et sul oli sellest videost kasu. Aitäh, et sa vaatasid seda ja kohtume juba järgmisel esmaspäeval.